Disculpe la molestia, pero tiene una llamada. Mientras contesta, le voy a poner una bonita canción. La palabra amor es demasiado, tal vez, para aquellos labios que no la merecen. Mis pies al mismo abismo guiándome están. Noches sin un final, una vez más el sol volverá al cielo rogar. Se ha hecho costumbre en el querer soñar y desgraciar mi ser. Escúchame donde sea que estés, por favor sálvame, búscame, abrázame. Se supone que debes contestar.